Dingto ni na, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. I vekpi in tu kik ni ei, Topa na i dawn ziahziah Kha Siangtho in mimal khat sim hong hopih ciat hen aw. Halleluiah. I vekpi in shalom. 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 Topa nopna in nang le na khang hong sulzuih ta hen. Halleluiah. I Pa hoih lua. I kiangate kiangah hopih ni ei, lawm aw, i Pa hoih lua ei na ci vo. Pa Mung aw, hong pai sin aw le. Den sianu in ah hong gensak in i lungdam. Den a na gen nop bang ai. Tuma pek ci mai, kum 30 bang pha, kum 30 kim pha ta maw. Kum 30 kim pha ta ka kawkna pen. Ken pen kibawl sawm zel, kibawl zel a sawt tai cia dam pak kente ci zel si. Ka ta bawl lo, kum 30 kim a pha pen zantak in ah damna ngah ka hih manin tua lungdam thu ko ing ei. Topa hoih lua. Topa na minthan nadingin a na siasak semsem ta hen na damna. Halleluiah. Praising. Lungdam ei, lungdam ei. Topa hoih ei. Halleluiah. I sibinnate zong dam na hi ve vua. Siluangna numei nun a dam lam thei man lo lianga Pasian i itna pen manlang mahmah hi ve. Halleluiah. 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 Khat bengin khatvei Topa hoihna pulak ziahziah lai ding hi. Praising, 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 praising. Wow, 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 wow. I Pa hoih lua. I vekpi in ah tuni a dingah i Pa'n hong piak kammal simkhawm ziahziah ni, khat, nih, thum. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Khatvei lai. Khatvei lai. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Topa kammal bang lianin Pasian nang le na khang hong sulzuih ta hen. Amen. Amen. Tuni i kikupkhop ding pen na nisuak sim min phuak in. Na nisuak sim bangci ding? Min phuak ding. Nang a dingin ni khat khit ni khat bang ni suaksak nuam? Nang a dingin ah zingsang ciang suak ding ni pen bang ni suaksak nuam? Tua pen na min phuahna tungah kinga ding ahi ve. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tuni pen Topa hong piaksa ni pha hi ci. Tuni pen bang ni ai? Tuni pen bang ni ai tuni? Bang e? Tuni bang ni? Melhoih pawl, tuni bang ni? Sani ni, tuni bang ni? Nute, tuni bang ni? Tuni bang ni? Tuni bang ni? Wow, thupi lua. Tuni nang na bang ni dingin ciamteh. Nang tuni na bang ni dinga ciamteh. Pasian in nang a ding le kei a dinga tuni pen na lungdam ding ni a hong piak hi den ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zingsang khuang vak nak le Pasian in nang a dinga na lungdam ding ni a hong piak hi den ahi ve. Na thupha ngah ding ni, amah na tel semsem ding ni, Pasian hoihnate na zek theih ding ni a hong pia hi den hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in nungzuite samkhia a, a tuam a, mite in kei kua hong ci a ci. Mite in ah Jesu a vawhna uh, min a piakna dong ngai ve. Tua hi leh nungzuite in ah a dawng ding kituh kei. Mite in maw nang tua hong ci, mite in maw nang tua hong ci, mite in maw nang tua hong ci hi ci. Tua hi leh note in kua nong ci vua ci leuleu ahi ve. Topa Jesu in ah nungzuite pen a sepna lamdangte sungah nuam a sa ding bek a deih lo ahi ve. A sawt lo a Jesu sep bang nungzuite in semsak ding hi ta. A sawt lo a i Pa i vangliatnate nungzuite tungtawn a khahkhia ding hi ta. Tua ahih manin ah Topa in tawhtang dong ahi ve. No kei kua hong ci. Tua pen a thupi mahmah hi ve. Tuni pen nang bang ni in ciamteh. Mite ne leh nang e leh, tua pen thupi ahi ve. Halleluiah. Mite in kua hong ci a cih leh, mite in maw kamsang khat peuhpeuh hong ci, Johan hong ci zong om, Elijah hong ci zong om, a dawng ding tam lua. Tua hi leh no kua hong ci a cih leh kuaman man dawng nawn lo. Topa Jesu in ah thumveina dong leuleu. Mite pan a note, note pan a nang ci ta. Mimal i telna dong ta hi ve. Peter nang kua hong ci a cih leh Peter in zong thei nawn lo. A zuihpa pen kua hiam ci thei lo maw? Tua laitak a nang a cih liantak teh Peter pen nakpi tak a dipkua hi ve. Kei pen ka zuihpa tel lo hi ta ngial maw ci a, nakpi tak a sunglam na kitamzan ahi ve. Thakhat thu a manlang tak a Pasian Kha in ah Peter sungah pilna guan ahi ve. Topa nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci lian. Topa Jesu in, man hi, hi mah hi. Ahi zong tua pen nang pilna tawh na thei hi lo, ka Pa in nang hong hilh hi, ci. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi, ci ta. Pasian in nasep koi pan pan ta, tua pan pan ta. Tuni nang a di bang ni? Khuavak ahih manin tho cihte hi nawn kei hen la, nang a dingin na ni suak tel sinsen san a tho den kei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Vaikuan ding bekin a tho hi nawn ken la, nang a dinga Topa'n a bawl ni a telsan tho ta in. Khut bengin i Topa khatvei pahtawina pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong piak nop taktak pen lungdamna ni hi ci hong pia nuam ahi ve. Nisim na lungdam ding hong deihsak den. Tua pen Topa'n hong piak nop ni ahihna thu tuni phawk ni. Pasian kammal nuai-ah i ngaihsutnate guangkhawm nuam i hih tak ciang i vekpi-in ah khatna ah i khuituah ding, Pasian pen hong bawlsak nuam den Pasian hi ci. Ci sin vua le khat nih thum. Wow, khatvei lai. Hong bawlsak nuam den Pasian. Pasian in tu laitak bang hi. Kha gam sungah tuni a kici ni bek om a, tuni a na khempeuh aman bawl khin. Tua hi leh tun aman bang hi. Jesu zong sihna panin tho, ni 40 leitungah om lai thawhkikna thu genin thu um mi 500-te kipsak a, ni 40 khit teh kahto, Pa ziat lamah tu, tua hi leh tun aman bang hi maw? I Topa man peuhmah lo hi ci. Jesu man lo cih taka man lo ci ve Lai Siangtho in ah. Pa ziat lamah tu-in note adingin ah hong thumsak hi ci, a muhsa hong bei ta. Aman bang hi den, eite adingah hong bawlsak nuam den. Pasian pen hong bawlsak nuam den Pasian ahi hi cih i nisuak sim min i vawh ding ma in ah phawk ding. Na nisuak sim bang vawh ding cih ta? Na nisuak sim bang vawh ding ahi ta? Na nisuak sim bang vawh ding ahi ta? Tu na neih leh bang kih masa hi a? A min kiphawk lian ahi. Tu nei ning ci a tel lian a, a pi ding a pu in ah a suak nai lo a tu pen min tawh dawn tuah ding a min phuak khol ahi ve. Min phuak kei leh teh bang ci dawn tuah ding? Aw, lela. Ci mawk ding maw? A lai peihpaih ci ding maw? Tua ahih ciangin a cim a pil, mailam a ding thu mukhol, pi le pu in ah, nu le pa in ah hong suak ding hi ci a tel, a tanu, a tapa, a tunu, a tupa a ding a min phuak khol in, a suah lian tak ciangin a min tawh dawn lian ahi ve. A min tawh dawn lian. Zingsang ciang ni suak ding hi ci nang tel ta leh teh, tua ni suak ding pen nang bang ci dawn? Khat veivei Pasian in i ngetnget ding sanga min phuak a na dawn tuahna tawldam zaw thei ahi ve. Santuipi in khak a Egypt te in a delh laitak a Israel mite kap in mau ngeingai ahi ve. Moses in zong, Topa aw, a cih leh i pa in bang ci a? Tua tuipi khen ve ci mawk ahi ve. Tuni in mangngilh lo ding, mangngilh lo ding. Nang Pasian na ngak bangin Pasian zong nang hong ngak hi cih phawk ding. Halleluiah. Bang ngak? Na nisuakte min na phuah ding ngak hi. Lai Siangtho mun khatah i vekin simkhawm ni. Tua ciangin amah in, bang hangin tuni-in ama kiangah pai ding na hi hiam? Khadet ni ahi a, Sabbath ni ahi zongin hi lo hi, a ci hi. Hong hoih nading hi, a ci hi. Sunem numeinu a ta si. A sih ciangin beh le phung le u le nau teng in ah tua ta mai-ah a ta lai-in buanin a it luatna uh tawh a tungah kap uh a, pawlkhatte bangin ta khat bek a neih uh ahih cianga it lua ahih tak cianga leulau vete cin benggawp liang hi ci. A kahna vua. Tua ahih takte a nu in ah a tau lakhia, a tapa lakhia. Inndei tungah Pasian mipa i kaden tungah lumsak. Tawh kalh lian. Kuamah lawngsak nawn lo. A pasal kiang hong pai. U aw. U aw. Pasian mipa kiang pai khuan hong pia in ci mawk ahi ve. Tua leh a pasal in ah, nau aw, pai sawm ken, na pai hangin gim ni teh, bang hang, tuni pen thei lo maw nang? Tuni pen khadet ni hi lo, Sabbath ni hi lo. Khadet ni hi lo, Sabbath ni hi lo ahih nak leh Pasian mipa Karmel mualah om lo ding cih theihsa. Amah om lo ding ahih manin ah, na pai hang kimu lo ding hi uh teh, pai ken, gim bek ngah lel ni teh, a cih leh, a lawmnu in tua ni min phuak a, bangci min phuak hiam cih leh, hong hoih nading hi ci. Mite in tuni bang ni a kong cih teh, Sani ni na ci pah ve. A pasal in ah tuni bang ni a ci a man thei. Khadet ni hi lo, Sabbath ni hi lo. Sabbath ni le khadet ni ahih kei nak leh om lo ding, Pasian mipa om lo ding. Ama i telna pen regular. Ahi paisuak, a dandan, a ngeina khat a man tel. Ahi zongin ah, a thuk zaw a tel a zi in ah, tuni vai pen ama dia min pia ta hi ve. U aw, tuni pen khadet ni kei, Sabbath ni kei ci nawn lo man. Tuni pen a hoih ding ni hi ci. Halleluiah. Tuni a kici miten bangci min vawh, nang bangci min vawh? Tutung pen, tulai pen vai a kuan theih loh hun hi maw kei, khuakhal hun hi maw kei, ci-a miten a muh laitakin ci. Nang tua hun koici banga min phuak thei? Hih pen a thupi ahi ve. Amos a lian 8 a neu 2na ah, Amos, bang mu na ci-a i pan a dot leh, Topa, khuakhal laitakin lawh tawh a kidim singgah min ka mu hi ci. Midang dong le bang ci ding ahi a? Khuakhal laitak bang om a? Khuakhal laitak bangmah om lo. Khuakhal laitakin khua keu ahi a, khua nim ahi a, singgah gai a, singteh nangawn bei ahi a, khuakhal laitak bangmah om lopi. Tua ahih manin Amos bang mu na cih lian leh, Amos khuadak lian, a khuadak le khuakhal hun hi maw? Khuakhal hun laitaka Amos in bang mu? Singgah tawh a kidim lawhcinna mu mawk hi. Tua leh a dangten dong le bang ci ding? Bang mu na? Khaituang ci ding. Khaituang in, Topa, khuakhal mu ing ei, singtehte keu ei, singteng zong keu mang khin ei, bangmah om kei ei, guah le zu kei ei, lo note nangawn keu mang khin ei. Tua zong nang na theih mai lo hia? Ci ding ahi ve. Khuakhal laitakah bang piang ci a mu thei lote Topan dong lo ahi ve. Na kiangate hopih aw, nang zong Amos suakta in ci aw. Halleluiah. Na ma a kuan loh laitakin nang bang mu? Mite adingah environments a hoih loh laitakah nang bangci bang min phuak? Tua pen thu um mite adingah vai thupi le tawhtang ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Hong hoih nading hi. A pasal muhdan le a zi muhdan a kibang hiam? A pasal min phuah le a zi min phuah dan a kibang hiam? Tua hi leh tunin Tadensa Lidiu in ah tuni min bangci phuah a, zing ciang bangci min phuah, nang bangci phuah? Mi phuahsa tungah nang tata maw, nang mahmah in min phuak a zang zaw maw? Thu um mi na hihna ah Pasian hong piak na thuneihna zang siam ding hi teh. Topan hong hopih ciat ta hen. Bang hanga min phuak ding na hiam cih leh tel masak ding pen Pasian in hong sepsak nuam den, hong bawlsak nuam den, vai hong hawmsak nuam den, a hih theihna hong laksak, hong lak nuam den. Gentehna in ah hih tengah i sanggampa pen, sanggampa in ah hih drum innpi pen tembaw bawl ziau. Drum innpi pen tembaw suak hiau. Hua tengah i drum bungpi pen rocket suaksak ziau. Lengpapa. Aman sep theih loh nei lo, bawl theih loh nei lo napi in, amah tawh kithuahthuah napi hangin, amah bawl khuan sep khuan pia kei leng a sep theihnate i mu dia? Mu ngei lo ding e. Mu ngei lo ding e. Nang zong i pa tawh bangtan bei kithuah ta tun. Nang a dinga hih khuan pia ding na hi ve. Sep khuan pia ding na hi ve. Halleluiah. Bang hang? Aman nang hong bawlsak nuam den ahi ve. Hong sep hong hihsak nuam ahi ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Lai Siangtho khat i vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Bang hang? Wow. Mittawpa kiangah i Pa i Jesu in dong ahi ve. Bang hong hihsak ding ka hi hiam? Topa in amah a muh ciang bang dong ahi a, bang hong hihsak ding ka hi hiam ci ahi ve. Na gil a vai hiam ci lo ahi ve. Bang hong hihsak ding ka hi hiam ci. Na khanlawh simin na kianga aw in, Ka ta bang hong hihsak ding ka hiam? Na hih theih sunsun a susia ding mi a om phial zong, i Pa in ah na hih theih loh khempeuh zong hong hihsak nuam Pa ahi ve. I Pa aw i zak theih ding thupi ahi ve. Halleluiah. Isaiah a lian 6na ah, Uzziah kumpipa a sih kumin kamsang Isaiah a kici major prophet khat piang hi ci ahi ve. Bang hanga Isaiah a kici kamsang lian khat a pian nanga Isaiah si mawk hiam? Ahih kei leh ama sih bang hanga kingak tektek mawk hiam? Ngaihsut huai ahi ve. Hih tengah kikup ding tampi om ta leh tuni takah mi siangthote kong hopsawn nop khat pen, tua ni in ah Pasian puanpi pen biakinn dim taka om hi ci. Ei hong kuaman mu tuan lo. Kei a dingin kua pai ding no hiam ci-in Pasian awng awng ta leh kuaman za tuan lo. Seraphimte in ah kha guk nei a, kha nih tawh a khe tuam, kha nih tawh a mai tuam, kha nih tawh lengin Pasian phat hi ci. Kha li, guk sungah li pen kiginna a zang uh. Nih pen a hih ding pen uh hihna zang. Seraphimte i khagingte pen nak gin mahmah Pasian a phatnate uh. Gamlum kei ta leh kuaman za lo. Topa innpi sungah puanpite dim kei ta leh zong kimu lo. Kei a ding kua pai ding kuaman za tuan lo. A za khat bek om, Isaiah. Tua pa pen kamsangpipa suakta. Kong gen nop pen, tuni-a kumpipa si hi mawk ahih ciang gam mi khempeuh bang buai a buai ding, kumpi buai a buai ding ahi ve. Bang buai a buai ding? Kumpi buai a buai ding ahi ve. Kumpipa hoihna teng kaikhawm a tangthu hoih a gengen a om mah bangin, kumpipa gina a sak lohna teng kaikhawm a mindai nadinga vai a hawm a om ding. Tua khit takteh next kumpi ding a, kumpi thak a teel nading vuah a vaihawm om ding. Mi khempeuh pen kumpi vai a buai gawp uh a, kuamah man Pasian awng ngai nawn lo. Mi khempeuh in a tuahkhak thu bekah ai hong sai uh a, Pasian i piaknop pen kuaman ngaihsun nawn lo. Tua hanga Isaiah kumpipa sih kumin kici ahi ve. Tuni-a i nuntakna sungah i phutkhak, i tuahkhak, i zakkhak khuahun tampi takte kawmah Pasian in nang hong hopihna pen i ngaih den ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang mu na hiam, bang hong sepsak ding ka hiam cih kammal pen tuni ciang dong eite tungah a gingging lai ahih manin Topan nang hong sepsak nuam hi. Topan hopih ciat ta hen. Tuma man Jesu na kiangah pai-in bang hong hihsak ding ka hiam hong ci leh, na dawn pah theih ding bang om a na sungah? Bang hong hihsak ding ka hiam hong ci leh, i Pa kiang na gen pah ding na sun mang ai kei na vision bang teng om? Hihte nang sungah a om ding thupi hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin note hong hehpih nuamin Topa in hong ngakngak a, note tungah hehpihna a hong lah ding amah kipak ta hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen a thutang Pasian hi a, amah a muangte khempeuh thupha ngah ahi hi ci. En vo. Note hong hehpih nuamin hong ngakngak hi ci Pasian. Nang hong hehpih nuam a hong ngakngak pen khat bek om, tua pen nang hong bawlsak nuam pa hi. Samaria numeinu, mite in cil phihphih a, mi lakah zong a pai ngam nawn lo ding khopin a kibawl laitakin, nisa nuai-ah, a nisa tal, a tal nisa in kap sitset ta leh, sun thapai-a amah a hehpih dingah a ngakngak khat om ahi ve. Kua hi a? Jesu hi zen ahi ve. A pangpa mahmah, Kua mahmah in a thudon lo nu pen Samaria gambuppi khanlawhna a piangsak dinga Jesu in tua nu sathau nilh ek ahi ve. Nang hong hehpih nuam a hong ngakngakpa. A nihna ah bang hang hiam cih leh note tungah hehpihna hong lah ding amah kipak ta ci zen ahi ve. Pasian bangzah hoih. Topa bangzah hoih. Nang tungah hehpihna hong lah ding kipak. Nang tungah thupha hong bawl ciang kipak. Nang a dingin na lunggulh pen khat hong sepsak teh nang sang amah lungdam zaw ci ahi ve. Halleluiah. Mihingte le Pasian i hong deihsakna kibang lo hi ve. Tu zingsang i thusim Jesu cih i sinkhopna Lai Siangtho i simna ah i tehkak loh ding nih om hi lo hia? Amen. A kibang tawikhai-ah i tehkhop loh ding om ahi ve. Mihing itna le Pasian itna tawiteh ngei lo ding ci. Tua ahih manin ah mihingte in ahih leh hong huh thei uh ciangin ei lamah hong ngak khat om a, lungdam ing i cih ding beek amau ngak uh ahi ve. Thumvei khit teh lungdam na cih theih nai kei leh a kik ding pen amau hong nawn lo ahi ve. Ahi hang Pasian in nang hong deihsak dan pen nang tungah thupha hong bawl ciang amah le amah kipak ta hi ci. Halleluiah. Tua hi leh tuni na nisuak sim min na phuah nadingin ah Pasian in hong bawlsak nuam hi cih phawk ding hi teh. Topa Pasian pen a bawl thei pa hi a, hong bawlsak nuam pa le hong bawlsak pa hi den hi. Tua ahih manin tuni takin ah na nisuak sim min phuah ding khensat inla, Pasian sepna lamdangte na tungah hong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mite min phuahsa na lawh ding nuam ngaungau na sak mah bangin nang phuah zong mite in ah a lawh ding nuamsa uh ahi ve. Na min phuah ding mangngilh lo ding. A nihna ah Topa na min phuah ding deih. Bang ai ta? A ging zaw deuh in khat, nih, thum. A khatna pen bang ai ta? Topa in hong bawlsak nuam den. Hong bawlsak nuam pa in ah na min phuah ding deih. Bang i phuah ding deih? Min, bang min? I koi min pen? Koi min pen? Na nisuak sim min phuah ding Topa in deih. Kha Siangtho in ah mimal khat sim hong laktel ta hen. Kha Siangtho in mimal khat sim hong laktel ta hen. I vekpi in a simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin Topa Pasian in gamsung ganhing khempeuh le huih lak vasa khempeuh Nuntakna nei khempeuhte pen mipa cih bangbang a min hi pahpah hi ci. Hih tengah Topa Pasian in ah i min phuah ding deih cih deih in ah thulu i guan mah bangin Pasian in lei panin ah na khempeuh bawl hi ci. Nuntakna nei khempeuh Topa in ah bawl hi ci. Huih lakah vasate, lei lakah a bokbah ganhingte, singkungte a kipan nuntakna nei khempeuh Topa in ah a bawl khit takteh min phuak lo, Pasian in phuak lo. Kua phuaksak? Kua phuaksak? Mipa phuaksak. Mipa ci beka min a pia hia? Pa Theu a ci hia? Nu Ngun a pa hia? Pa lo, mipa a cih takteh nang hong gen ahi ve. Nang a dia mun a pia ahi ve. Halleluiah. Pasian in na khempeuh bawl thei, a bawl nuampa, hong bawlsak nuampa, hong bawlsakpa ahih manin i min phuah ding deih. Tua ahih takteh na khempeuh Topa'n a bawl khit tak ciangin ah kua kiangah paipih hiam cih leh mipa kiangah paipih hi ci. A paipih khit ciangin a deihna pen mipa in ah tuate bangci bangin min vawh hiam cih a theih nang hi ci ahi ve. Tuni Topan ni bawl ahi ve, kha bawl ahi ve, tuate aman mi min phuak lo ahi ve. Tua ahih manin tua a bawl ni le khate min a phuak dinga Topan nang kiangah ni hoih pen, kha hoih pen teng paipih ahi ve. Ni khat nai bang zom ahi a? Ni khat nai 24 om ahi ve. Nai 24 Topa Pasian in nang phuah dinga hong paipih. Mipa kiangah tuate hong paipih ciangin ci, mipa in ah ngaihsun ci ahi ve. A ngaihsutsut leh Pasian in ngaklah lua ci. Bang ngaklah? A min a vawh mengmeng ding ngaklah. Bang hang? Mipa vawhsa min teng lo nuam lua. Lo nuam lua. Zingsang ciang a ni hong suak ding pen Topan nang kiangah hong pia masa. Nang bang min phuak? Na min phuah tawh kizui a tua ni nang kiang hong pai ding ahi ve. Hih pen nang a dinga thusim ahi ve. Halleluiah. Leitung mite in ahih leh ni suak kei, khua vak kei cih tawh hun zang ding uh ahi ve. Pasian in nang kiangah tua nite min na vawh ding hong deihsak ahi ve. Nuntakna i thusim tampite Topan eite hong pia den ahi ve. Khut beng hi, Topa pahtawi pia siasia ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a kiang hong pai takteh mipa in ah Pasian i min phuah nai lo a bawlsa khempeuh a kiang hong pai masasa min vawh hi ci Lai Siangtho sungah. Muksau pepa, bilnel tilhteuh khat hong pai, "Hei, sakol," ci pah lian. Vantung mite in ah, "Oi, sakol," ci ciamteh lian. Mitneu ciuciau, naksau lela khat hong pai, bilgol pia gol khat, a mei neu cih takah neu khat hong pai peh, "Hei, sai," ci lian. Vantung mite in sai. Adam i min phuah khempeuh vantung mite in ah sin cih taka sin hi ci, Zolai sin a sin uh hi ci. Ama cih peuhpeuh vantungah kikipsak. Ama cih peuhpeuh lei-ah kikipsak. Ama cih peuhpeuh kha gam taksa gamah kikipsakin a minte nangawn uh i khiatna nangawn kilekkhia lai hi ci. Hihte khempeuh Pasian phuah hi lo, mipa phuah. Tuni na kiangah hong pai ni thak khempeuh nang phuah ding hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Nang bang ni-a mah bang min phuak ding? Tuate kigingkhol ding. Na dah ni a phuak ding maw? Na lungdam ni a phuak ding? Na kiangate hopih. Ngaihsut ding hi tak mai ci aw. Hopih lai aw, ngakngak ding hi ken, phuah ding hi zaw hi ci aw. Topan hopih ciat ta hen. Hopih lai aw, i ngakngak na mitmul sau lua ta ci aw. I min phuak leng ei a ding hi ta hi ding hi ci aw. Topan hopih ciat ta hen. I vekpi in kha nei thum. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in nuntak nuam deih in hun hoih a zang nuamte in kamsia pau kei uh henla zuau gen kei ta hen. Nuntak hoih na deih leh hun nuam na zat nop leh nang bangci banga kampau ding ci hong gen ahi ve. Tuni a hong suak ni pen nang a dingin ah na nuntakna a ding a nuam hun suaksak nuam maw, a nuam lo hun suaksak nuam, tua pen na phuah ding min tawh kisai hi ci. Na phuah ding min tawh kisai. Tua hileh zingsang na thawh ding kal ngaklah ding hi ta nei ve. Khuavak na muh ding kal ngaklah ding hi ta. Ahi zongin tuate khiatna i tel masiah pen zingsang tamveipi i thawh hang khiatna om lo ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Tuni a kipanin Topa nang hong khaknopna dimension thu hong telsak ta hen. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ding hi hang. Hallelujah, praising, praising. Nuntak hun nuam deih in hun nuam a zang nuam na hih nak leh tuni na min phuah dan limtakin a sincin in ci. Thum, thum, thum ding a sia hi lo. Thum ken zong kici lo. Lai Siangtho in tun hong hilh ta. Hih bangin zang in ci. Nang limtaka practice ding. Khat, nih, thum. Tua ciangin amah in, bang hangin tuni-in ama kiangah pai ding na hi hiam? Khadet ni ahi a, Sabbath ni ahi zongin hi lo hi, a ci hi. Amah in, hong hoih nading hi, a ci hi. A hoih lo hun khempeuh aman bang min phuak ahi a? A hoih ni dinga phuak ahi ve. Tua ahih manin ah tua ni tektek a Pasian mipa pen Sabbath ni a, tawlngak ni, tan ni a amah vak ngei lo. Khadet ni, tawlngak ni a amah vak ngei lo. Kha Siangtho in zong koi mahmah paipih lo. Tua ahih manin ah tua ni pen khawl ni hi lo ahih tak ciang, amah a ututna zong pai lo. Tanglai a kamsang Pasian mite pen Kha Siangtho in puak mengmeng. Tua teng a pai oh, tua teng a pai oh a cihna bek a pai. Amau zong program tampi suai khol lo. Topa in a puak nopna a pai lianlian, a puak lianlian cianga, den ciang amah ko pai ding cih pen Topa in a genkholh kei leh amau thei lo. Tua ni pen a om loh ni hi ta leh, numei nupi nu in ah, Sunem numei nu in ah bang gen? Aman hi ci ahi ve. Hi mah, Pasian mipa pen Filistia gamah om kha ding hi. Ahi zongin tuni-a kei ka paina Topa in hong mu ahih manin, kei hong dawn tuah dingin Topa in Pasian mipa Karmel mualah kei mai-ah na tungkholsak ding hi. Tua ahih manin ah, u aw, kei a dingin ni hoih hi ding hi, ci ahi ve. A pai lian leh a mai lianah Pasian mipa tung petmah. Gehazi aw, manlang tak pai in, ua tengah nupi nu hong pai hi, i zin nu inntek nu hong pai hi, lungkhamna khat nei hi, ahi zongin Pasian kei hong gen lo hi, ci ahi ve Lai Siangtho sungah. Bang gen nai lo, tuma tung mawk ahih cianga. Bang tuma Topa in tunpih, hih nu i minvawh a kipsak na dia Topa in ah gamla pek pan a lenpih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na nisuakte min na vawh a, na hun zat dingte tungah min na piak theih nak leh nang a dinga Topa in khuahunte khelkhel ta ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ding hi hang. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. I vekpi in ah khat, nih, thum. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang hi, ci Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Thei ding khatna, min phuah dingin hong suak ni. Lai Siangtho in ah gen ahi ve. Ni a hong suah pelmawh tawh kibang hi ci. Ni thak Topa in suaksak den hi ci. Tua hong suak den kei ni, kum khat a 365 vei a suak ni pen ni khat min khat ta vawh ding hi lecin, min 300 le min 600 le min 50 nei ding na hi ve. Tua min pen limtakah i phuah kul hi ci ahi ve. Tua hi leh zingsanga ni hong suak pen ni lui ci ahi a, ni thak ci ahi a? Ni lui ahi a, ni thak ahi a? Tua ahih manin a ni a kipat hang a suak kibang lo ahi ve. A ni a kipat hang suak kibang lo. Tua ahih manin ni thak suak ahih cianga tuni a min na vawh pen zing ciang suak kik ding pen min hi nawn lo ahih ciang, zing ciang suak ding min zong nang vawh ding na hi ve. Tua hi leh tam na vawh theih semsem leh nang hampha semsem na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Khat, nih, thum. Mi khat in ni khat sangin nidang khat a siangtho zaw in ngaihsun hi. Ni khempeuh a kibangin ngaihsun hi. Mi khempeuh in amau lungsim a kip bang hi ding hi, ci ta. Mi pawlkhatte ni khempeuh kibang lel ci ci. Mi pawlkhatte ni khat sang ni khat thupi zaw hi, ci uh hi ci. Topa in bang ci thukhen? na kipsak bangin ken thupha pia ning ci. Halleluiah. Kum khat bup ah mi pawlkhat in khat vei bek min vawh ding. Nang 365 vei na vawh leh 365 ngah ding. Halleluiah. Na nisuakte min vawh ding. Mangngilh lo ding. Lai Siangtho sungah a suak thak ni ci ahi ve. A ni kibang, a suak pen kibang lo. Gentehna in ah, Topa in a manna a khiat tak cianga, tuni a hong kia manna pen tawm unla, nek nih ai bek tawm un ci. Nek bangzah? Nek nih ai, zingsang a ding le nitak a ding tawm ding, a val tawm lo ding. A val huai ama a tawmte pen a val teng muat lel ci, lungsuak lel ci. Ahi zong Sabbath ni a ding pen, Sabbath tun ma a, Sabbath ni a dingte tawmkhol. Tua hi leh, en vo, nek nih a top ding, nek thum a top uh cianga, nek khat teng muat ahi ve. Hi lo hia? Ni khat, ni khat a khan hia? Khan lo. Tua hi leh Sabbath ni a dingate tawmkhol ding hi mawk leh, ni bangzah a khan kul? Tuni tawh, zing ciang tawh a khan kul. A kia manna pen ni khat a khan lo napi in, Topa in a cih bangin a topkholhte un ni nih khan ahi ve. A kia manna kibang napi in, a topte uh, a hang nei a a topte uh pen ni nih a nek dingte pen ni nih khan ahi ve. Tu zingsanga a suak ni pen a ni kibang ding hi taleh, a suak ni kibang lo. Topa in hong laktel ta hen. Halleluiah. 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 Tu zingsanga i kikup mah bangin ah, thuciamna singkuang sungah a koih uh, na tu na tate un ah, Pasian in kum 40 tawntung gam sungah bang a nong pia, vantung mite nek a nong pia hi, ci-a na lah ding uh teci dingin ah, manna koihna khambel ah kem un ci ahi ve. Tua leuleu pen a kep cianga kum 100 val ta le muat lo leuleu. Ahi zonga zingsima a kiate pen ni khat zong khom lo, tui pah muat pah. Sabbath ni a ding tawmkhol un a cihte pen ni nih khan. Na tu na tate a dingin teci dingin kem un a cihte pen kum 100 a muat lo. A manna a kibat hang, a hang kibang lo ahi ve. Tuni, zingsima a suak ni a kibat hang, nang minphuahna tungtawna Topa Pasian in na lamdang bawl ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a nek ding hi ci-a min a phuahte uh tuni bek khom. Thai ciang, zing ciang, Sabbath ni a ding zong hi a cihte, Sabbath ni ding a ding khom. Teci ding hi a cihte, kum 100 ding a zong mual lo. Na min vawhna thupi ahi ve. Na min vawhna thupi. Kha Siangtho in mimal khat sim hopih ciat ta hen. A nihna ah min na phuah ni pan nang tawh kisai ta. Na khempeuh nang a a suah nading, nang i huam sungah, nang nepe ah nangma paisaina ahih nading pen na min vawh ni a kipan ding. Hi ngiat. Simkhawm dih ni. Sunin ni in nang hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Sunin ni in nang hong buaisak lo ding. Bang hang? Tua suna ni pen nang min vawh ta na hih ciangah nangmah neihsa suak ta. Nang a le nang a kigu cih bang om lo. Nang a le nang a kisusia cih bang om lo. Nang le nang damiah kitaih cih bang om lo. Zingsanga nisuak lian pen nang min na vawh lian takteh sun tawntung nangma neihsa hi ta. Nitaka kha hong suak ding pen min na vawh lian takteh tua zan tawntung nang a hi ta. Zanin nang hong buaisak nang om lo, sunin nang buaisak nang om lo. Topa mimal khat sim hong pilsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah zingsang ni a suah sim na tavuan lian pen phawk ding. Ni tum ding ahih simin na min phuah ding kal phawk ding. Hamham lo ding. Khat, nih, thum. No tungah hong ciamsa bangin Topa na Pasian un na gamgi uh hong sotsak ciangin, sa na duh manun sa ka ne ding uh hi, na cih uh leh na duh zahzah uh sa na ne thei ding uh hi. Cik ciangin ne thei ding? Cik ciangin sa ne ding? Ka duh hi na cih ciang. Ka duh hi na cih pen cik ciangin ci ding? Na duh ciang. Sa na nek nop manin. Kong dot limtak dawng. Na step na khelh ding a deih lo lua kei ve. Na duh zahzah cik ciangah ne ding? Duh ing cia min na phuah ciang. Duh ing cia bangci? Min na phuah ciang. Tuni sa ka ne ding hi cia min na phuah ciang. Tua tuni-a sa ka ne ding hi cia min na phuah nadingah bang hi masa ding ci a? Na sungah, na kamah gin ma inah na sungah bang om ding ci a? Sa na duh manun ci, na sungah duhna, deihna, lunggulhna, veina, upna a dim kul lai ve. Halleluiah. Na duh manin a cih teng na sungah om masa. Na min phuah ding pen na sungah dim masa. Tua a dim pen nang amau zak ding, leitung singteh, lopa khempeuh le bil nei khempeuhte zak dinga nang gen ta. Na gen pen bang, nang sa ne dinga tengah na lungsim sungah nakpitak upna nei ta na hih cianga, tua na sunga om pen min phuak ta. Tuni sa ne ding. Na min phuah pen sa ne ding. Na environment sungah kiciamteh ta. Tua liante na duh zahzah kine thei hi ci. A gen nop bang e. Min na phuah kul ahi ve. Na kiangate kiang hopih aw, i kam pen an nek nang bek hi kei, min phuah nang zong hi ci aw. Halleluiah. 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 Hopih lai aw, i kam pen mi gensiat nang bek hi kei, i company thoh lohna hi ci aw. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi leh tuni nang formula thei ta. Sa na duh manin sa ka ne ding hi na cih leh na deih zahzah ne ding. Tu nang bang ci ta? Mawtaw na deih manin mawtaw ka nei ding hi na cih leh na deih zahzah nei thei ding. Inn na deih manin inn ka nei ding hi na cih leh na deih zahzah hong kipia ta ding. Manlang takah na len nop mana kei manlang takin ka leng ding hi na cih a min na vawh leh manlang takah vanlengsa manlang zong kilen vih ding. Wow! Na kiangate hopih, ut mahmah na picin bang um lo na ci aw. Na vaite a zekaina pen thudang hi lo ahi ve. Thudang hi lo. Topa Jesu in ah, na dam nuam hia ci, kum 38 cin a pa dong ahi ve. Na dam nuam hia a cih leh bang ci dawn hia? I maw, tui a kilawh hanga ong lawn nuam lo hi ven amau. Na dam nuam hia? Kei ven a muh masa kai ve, tui kilawh, a tui kilawh a muh masa kai ve. A hianga kei ong lawn nuam lo, amau le amau kilawh nai ve, deldal mahmah. Hi lo, na dam nuam hiam? Kei kuaman hong don lopi ci maw? A phi khat zong om lo. Ai thei lo ding teng gengen. A kul lo teng tawh buaibuai. Na kiangate hopih aw, thuak zo hong sang ci aw. Topa hopih ciat ta hen. Samaria numeinu kiangah, numei aw, maizuma tui na tawi nawn loh nadingin, na dangtak nawn ngiat lo dingin ken tui hong pia nuam ing a cih leh bang ci zen hia numeinu? Aw, hi maw, nuam mah si a cih ding pen ci peuhmah lo. Nang tui nong piak dingin tuikhuk koi a nei nei a? Hih pen ka pu Jacob i tuikhuk lo maw, nang tuikhuk koi a nei nei a? A tuikhuk a hong piak zong na tui na tawi nadingah na khau na belte koi a om ei a? Ci ta dihdih maw? A tua teng tawh buaibuai ahih ciangah zekai ahi. A taktak Israel mite Egypt ah sal a tan ding pen kum 400 ding bek ahi ve. Abraham tungah Pasian a gensa. Kum 400 na mite saltang ding. Bang hang, biakna tau ah lusu na hih ciangah ci mawk ahi ve. Na kiangate hopih, nang bangzah vei lusu ta ci aw. Khat vei a lusuk pen kum 400. Nang tun thum vei hi ta, kum 110, hi lo, kum 1200 suak ding. Na kiangate hopih, na lusuk zah vei hong kithuk peuhmah le na khanga ngah nawn lo di ci aw. Nang hong hehpih Topa Pasian minthang ta hen. Khut beng in ah Topa hehpihna phat ni. Halleluiah. Lususu ta leng a kilkel a hong sang den i Topa. Wow! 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 Israel mite kum 400 bek sal a tang ding. Bangah 400 val, 430 val tang kha. Pasian i prophet-te um thei lo amau. Moses hong pai, a mite hon dingah hong kithawi leh bang gen uh hia? Nang kuan kote makai ding sawl a, ve i vai ve teh. Ci maw? Hawlkhia hi a uaih cianga prophet um lo. Pasian i thugen kholhnate um lo. Topa lamlah kholhnate pom pahpah lo. Kum 30 kisot to ai ve. Tuni Pasian mainuai-ah ai ziauziau na up theih nadingin Kha Siangtho in ah ama sungah na bawl nelsak ta hi. Halleluiah. Bawl nel kei le maw, kigawi giapgiap in kitam lel lai ve. Tuni Samaria numeinu in ah ai thei lo ding teng gengen, nang zong tua ci lo ding. Nang koi a tuikhuk nei, tuikhai nei maw nang? A khau zong a sau mahmah kul lai ei ve. Na lei hang a ni khat ni nih tawh mu mawk ding maw? Kel pek a pai kul ding ve. A pia ding pa buai peuhmah lo, a ngah ding nu pen pau, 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 ei theih loh ding teng pau, pau, ei ciang tua in a vai sawtsak ai ve. Na kiangate hopih, na hih theih loh ding lam na theih nak leh dai le lo ci o. Hong hihsak nuampa gamtangsak ding. Halleluiah. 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 Pasian in na gamgi hong sot ciangin ci. Na gamgi hong kek ciangin, na level hong khan ciangin, i Pa sungah na thumuh theihnate hong khan ciangin, na lungsim sungah na lunggulhna hong gingkhia ding a, tua khempeuh kong sepsak ding hi a ci ahi ve. Amen. Amen. Topa thupha a piak dingte a min dong masa hi ci. Pasian in thupha a piak dingte peuhmah a min dong. Tua ahih leh min na neih kul ahi ve. Tuni a kici ni pen Topa nang a ding thupha a piak ding leh tuni bang min vawh na hiam ci hong dot kul ahi ve. Zingsang tho phet. Na sa mahmah ing ei. Na ni pen na sa mahmah ni hi ta. Amau ciamteh tai ve. Tuni ningkhua nuam a dingin tuni pen na sa mahmah. Amau ciamteh ta. Tua hi ciangah ni tawh bang hong tonkhawm, na sa mahmah hong tonkhawm. Ahi hangah nang nuam mahmah na hong pia in na cih mawk leh hi thei nawn lo. Bang na min phuak pen nang kiang hong tun kul. Tua ahih manin Pasian min dong ahi ve. Khat, nih, thum. Amah in na min bang ahi hiam ci-in, amah in Jacob ci hi. Na min hong dot leh na dawn pah theih nang min na neih kul ahi ve. Tuni nang adingin bang hong sepsak ding ka hiam, na dawn pah theih ding kul ahi ve. Tun zingsang ciangah ning suak pelmawh ding ahi ve, i vekpi a dinga. Tua ni pen nang bangci phuah ding? Zan thapai kiging ding na hi ve. Ihmut lam nangawn tel lo liang cih pen lem lo ahi. Na khanlawh lam theih lo liangin om mawk le te vel a man ding na hi. Na kiangate hopih hong phawk lua ing ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Peniel ah mai-ah Jacob hong ciahna thu a u Esau in a zak ciangin galkap 400 tawh hong dawn ta. Pakkual a pia ding hi lo, a go ding hi ta. A u gamluah za teng, a u i neihsa teng a lapa ahih manin a u heh lua, a heh luatna tawh ka pa hong si photphot peuhmah leh hih pa pen hingkhawi kei ning ci-a a kampauna a nu in a zak takteh a pasal kiangah, u aw, hih bang hi mawk leh, Jacob hih tengah om om mawk leh a unau un kisual kha un cin, ni khat thu in bang ken ka tate suplawh ding ka hiam a cih takteh a pu Laban kiangah na nunote tawh va kiteng in ci-a a pa in a sawl hi. Laban kiangah a pai pen a pa in a sawlna le a nu i sawlna ngimna ah hih tenga galtai dingah a sawl hi. Kum 20 a om khitteh Topan ciah kik in ci hong ciah leh a u in galkap 400 tawh dawn ta. Aman a mangngilh loh mah bang a u in mangngilh lo cih tel ta. Amah pen a nau, a tate le sisi lit vive. Galdo zo ding om lo. Lau lua. Lau lua ahih manin ah zan khuang mial ma a, a u a mai et nading letsong a dawldawl, a dawldawl a koih. A tawpna a it penpen Rachel le a tapa Benjamin piang nai lo, Joseph koih. Tua khit takteh amah pen zan ciangah Jabok guam galah a zi a tate hih tengah koih, amah guam gal, Jabok guam galah amah guak pai. Gam sung pi-ah a masuan uh le a innkuan le a khanggui nuntak nadinga a belh ding om nawn lo ahih ciang Topa mai-ah thungen dinga va pai ve. Thungen dinga a va pai leh vantungmi tawh zan thapai kilai. I theihsa om bangin ah vantungmi kiangah thupha hong pia in a cih leh vantungmi in na min bang a ci dong pai ve. A pa Isaac in teekta ahih manin a khuamuhna a kiam khit ciangin a tapa Esau kiangah ka kha in nang thupha hong piak theih nadingin ah lim ka sak meh va la, bawl inla, na thal kek inla, sa man inla, sa hong goih in, ka kha in nang thupha hong pia ding a cih teh a upa paipa vingven. Tua takteh a nu i thuvaihawm siamna tawh Jacob a pa kiang hong pai. A pa in a thupha a piak mah kuan a ci pai ve. Tua hi leh min kidong mawk ahi ve. Tuni a kong gen pen nang adin kalthak hi kha ding. Hoih. Tu nang ni bangzah vei min phuah lo a paisak ta. Tuni a kipan a cian lai na ni pen limtaka min phuak ding. Halleluiah. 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 Nang tuni a nisuak pen nang ni a suah ding pen nang tawh kisai hi tai ve. Tua ahih manin ah min kidong ahih manin Topa in ah na min bang hiam a cih bangin tuni nang adingin bang min phuak na hiam? Tuni nang adingin bang ni a hong kici ding ahih teh tua min tawh kituak a nang kiangah vai hong kitunpih ding ahih ciang Topa Pasian mai-ah min na phuah ding mangngilh ngei lo ding hi teh. Nambat pi thumna ah leitung pen nangma thuneihna hi ta cih phawk gige ding. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Khatna ah hong bawlsak nuam Pasian. Bang ai ta? A nihna ah Topan na min phuah ding deih. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. A thumna ah leitung pen nangma thuneihna. Hih thu pen mangngilh lo ding. Pasian mite pen a khang thei lo, naungekno dan khat a kum tampi tak i phak khit ciang zong nungta tam mawk hi ve. Naungek a suak tung khat kum 2 kum 3 a phak teh kilamdang ta. An i mopmop khat pen hong khangto in ah mop ut nawn lo. Amah mah in ne ta. Pasian in kha gam sungah i khan ding deih ei ve. Halleluiah. Step khat khit step khat i khan ding deih. Tuni na min, na nisuak sim min na phuah theih nadinga a zin khan thumna ah leitung nangma neihna ahih thu phawk ding. Khat, nih, thum. Vantung pen Topa ahi a, ahi hangin leitung pen mihingte tungah hong pia khin hi. Vantung kua thuneihna? Kha gam sung kua thuneihna? Leitung pen kuate hong piak? Mite piak ahih leh leitungah thuneihna kua tungah om? Nang tungah om ta. Limtaka phawk ding. Pasian in leitung nang hong pia ta ahih ciang leitung thuneihna pen nang a hi ta. Halleluiah. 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 Topan hopih ciat ta hen. Leitung pen nangma thuneihna hi ta. Amen. Khat, nih, thum. Lungnemte in thupha ngah ahi hi. Ahang in amaute leitung a luah ding uh hi. Tuni Pasian in thuneihna nang a hi hong cih pen lungnem taka sanga, telcian taka na pom ciang leitungah thunei penpa na hihna zang thei ta ding. Tua ahih manin ah leitung pen nang a hi ta. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Nangma thuneihna hi teh kuamah tawh kisai lo. Hih tawh kisai thu khat hong gen ding ka hi. Vantung pen Pasian a, leitung pen mihingte tawh a piak ta. Tua ahih manin leitung pen vantung mite hong pai nop leh zong mi khat peuhpeuh tungah thukimna a lak kul ahi ve. Tua ahih leh Satan nangawn in zong hih tengah na a sep nop leh mite i thuneihna sungah aman na sem ding ahih leh mi khat peuhpeuh i thukimna om lo, aman sepkhuan om lo ahi ve. Tunglama ten zong nang thukim lohna tawh sem lo ding uh ahih leh Satan in zong na thukimna om lo a, nang phatna khuanpiu chet om lo a, bang nang nei sawm a lut ding. Lut thei lo e. A za khankhan lo ding. Amah uipi si tawh kibang lo a. Tua ahih leh ni khat ni Abraham kiangah vantung mite hong pai. Vantung mite hong pai, Abraham pen breakfast ne dingah a va pai leh vantung mite tawh kituak. Ko pai ding na hi vua, a cih leh, ko maw, tunglam pana vaipi khat tawh hong tuak suk hi ung ci. Tua leh Abraham in pai vo. Niangtui sa lut phot ni ci. Sai khat a lutpih. A deih teng uh vaikhaksak. Vaikhak khit uh takteh a ngak sung vua, na vai uh gen vo bang a ci. I maw, a thet luat daw tawh, a thet luat daw pana kong pai hi ung ci. A thet luat daw bang thu om a hia? Sodom le Gomorrah hal ding. Bang hal ding, sia lua. Tua hanga kong pai hi ung ci ve. Abraham in bang ci a? Hal lo e, ci mawk ahi ve. Bang ci Abraham in? Hal lo e ci. No a kua thu tawh hal ding? Ci lian ahi ve. Vantung mite hal thei lo. Aman khuan pia lopi. Ama ne hi lo maw tua. Tua ciang vantung mite a lung uh kham lua. Manlang takah i pa kiang pai kik. Pa bang lo mawk ding. Abraham in hal lo ding ci mawk ve a cih leh Pasian in, ka lawmpa hi. Hehsak kei un aw, ci pai ve. Ama lungkimna zong un ci. A thet luat daw pana meeting mattan hong puak liailuai uh hanga va, Abraham in a ti mat piuh lo. Vantung mite nangawn in Abraham khuan piuh lo a sem lo ahih leh Satan ciangciang in nang phal lo a koi a sem ding a. Na kianga te hopih, nang a lungduai lua zaw hi teh ci aw. Na kianga te kiang hopih aw, na lungduaina a manin zang leh teh hoih in teh ci aw. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh Abraham aw, bang lawh ding ka hiam, ko lah hua tengah thu khensat khin ta ung a, a thet luat daw i a meng a yang paisuk hi ve ung. Ken a thet luat daw, a out luat daw thei keng ci a man. Hi kei in kei ne hi. No tunglam pan hong pai no le Lai Siangtho thu thei lo maw? Midik khat a om nak le ama hanga tua khuapi kihu ding cihte thei lo maw? Hih upadi thei lo a no a bang hi ci ta. Pau thei lo vantung mite. Tua hi le bang lawh ding hiam ci. Abraham in ah thu hong ngaihsun. Tua hi leh mawk hal lo ding. Pai unla Sodom le Gomorrah khuazang bup ah takawng sian kah unla, mi siangtho 50 om le hal lo ding, ci ta hi ve. Vantung mite pai ta kong sian kauh kei. Inn khat khit inn khat ta eng thawng suh sian teng en ina. Ta nai tampi zekai ding ai ve, mi 50 mi siangtho mu lo. Tua le 40, 30, 20, 10. 10 zong a muh loh takteh, 10 zong om kei a cih ciang, Abraham in ah tua zah in a phukha pia ta, gim mahmah ta, sa muai takteh ci ei ding ai ve. Tua hi leh lah hal mai ve vua a cih ciangah a hal pan ei ve. Ute naute, Pasian ta i suah pen i sih ciang van tawh tung ding bek hi lo. Leitungah sosan dawh a khuan a ngah na hi ve. Halleluiah. Topa Jesu in ama tokhom ah tu-a eite ukna nangawn hong pia hi leh leitung na uk ding dan thei ding na hi ve. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah in ei, Topa pahtawina pia ziahziah dih ni. Mangngilh lo ding. Hih tengah, hih tengah Sia Thang ta in ah inn nih nei. Amah a inn khat a om. A inn khat pen mi sapsak. Kum thum sa ceuh tawh mi sapsak. Hi leh tua inn pen ama a hi mah. Ahi zongin tua inn a sap dingte a om laisiah tua ama inn ahi hanga aman phel thei, va susia thei cih bang om lo ahi ve. Sa ceuh a kip a cin masiah ama inn ahi hang aman a inn sungah na sem thei lo. Topan hopih ciat ta hen. Bang hang ahi a, sa ceuh om ahi ve. Tua mah banga hih leitung Pasian ahi a, leitung pen Pasian bawl hi a, khuahun khempeuh i Pa i control-na nuai-ah a om a piang hi napi in Topan nang hong pia ta. Amen. Kuan hong pia? Pasian in nang thuneihna nuai hong ap ta. Tua ahih manin ah hih leitung nang ama thuneihna tawh Topan nang sai dingah hong koih laisiah Pasian in ah hong vensoh lo ding ahi ve. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah Elijah in ah tua thu tel lua ahih ciangin, ka kam tawh ka gen masiah laitui ahi a guai zong su nawn kei o, ci ziau. Topan tua teng kipsak. Elijah in guah a sap kik ni pen kum thum le lang a cin ni hi zen ahi ve. Nang zong na thuneihna na zat theih nadinga kisin ding na hi ve. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. I vekin ah Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi ci. Pasian in koih, koih a cih takteh tavuan le paisaimuh pia ci na hi ve. A bawl pen Pasian. Ahi zongah Topa Pasian in ah a nei ding le thuneihna pen mipa pia ahi ve. Leitung Pasian a, khuahun khempeuh Topa a, tuate na zek theih ding Topan deih ahi ve. Tua ahih manin leitang neu khat na neih leh zong tua leitang pen nang a ding hi ta ahih ciangin na zat theih zahzah a khang ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na zat theih zahzah a khang ding. Hih leitungah Paunak a lian 8, Paunak a lian 8 a neu 10 ah Topa Pasian in ngui a zian ngah ni ci ahi ve. Summa kham, ngun le kham ma in ah kei dan kong hilh ding hi ci. Ei mi siangthote na khantoh nang tampi tak Topan nang hong hilh nuam ahi ve. Amen. Khangnote bangin ah sai khat ah na na sep uh leh zong na khasum bekbek uh ngak lo ding na hi ve. Tua sungah Topan nang hong hilh nop sum ngah theih nang ni tampi tak hong hilh nuam ahi ve. Tua pen thupi ahi ve. En khasum bek ngak kih ciangin tua sum bek mawk pen sum bek hi mawk ahi ve. Tua sum koici pian ding, sumte nei hong koici zuat ding, tua nite Topan hong hilh nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Apple pum khat i nek tak ciang en a apple teng ne in ah A apple ci khempeuh pai hi ve. Topa nong piak nop pen tua a ci teng hi zaw hi ve. Pasian in dan hong pia ding. Nang dan hong hilh ding ahi ve. Tu nauten thu ngen leu cin, Topa aw, nong piaksa khantohna ken hong sang ing na cih lian teh, Topan khan theih nading a dan a koihte hong hilh ding ahi ve. Sum hong lut theih nang dan tampi tak hong hilh ding. Tua ni pen i lunggulh ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in tua a bawlhuan pen Adam mipa tungah pia ahih cianga, mipa in ah tua huante ama sungah Topan a guat bangbang a phaw in ah, a etlawm, a hoih, a khantoh nang, Pasian hauhnate zek nanga tuate tung pana piangkhiasak ahi ve. Lai Siangtho i et takteh Pasian in Solomon sungah a guat pilna ci tektek ahi ve. A pianpih lo. A pianpih lo. Topan a guat ahi ve. Amen. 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 A pianpih ahi a, Topan a guat tawm ahi a. Topan a guat tawm ahi ve. Thuhilhkikna lian 8 neu 17, 18na ah, ka vangliatna, ka minthanna, ka kamphatna, ka hih theihnate hangin hih nate ka nei hi ci-in lungsim sungah na khialh loh nang kikem un. Na pu na pate tungah ka piak mah bangin ka kamciamte note tungah zong ka kipsak nuam hi. Hauhna vang hong pia keimah na Pasian ka hi hi ci. Hauhna vang hong pia. Hauhna vang a kici pen a Hebrew ah asas kici ahi ve. Asas cih pen bawltawm. Pasian in bawltawm, piangsak tawm. A hi thei lo ding pen Topan a hi thei ding. Lam om lopi pen Topan lam hong bawltawmsak ding. Tua dinga nang sungah mindset, ngaihsutna, muh theihna tampi hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih lam hong en sin vua. Jacob in ah amah pen thupha ngahpa ahi ve. A pa gam a ngahpa, a pa thupha a ngahpa. Kum 20 sung, kum 17 sung a pu kiangah sem. Ni tha tawh, kha tha tawh, kum tha tawh sem ahi ve. A pu in ah Pasian hehpihna tawh khemkhem bilbel ahi ve. Bangzah vei khem, 10 vei khem ci ahi ve. A ngah ding zah ngah lo. Bang, ni tha hi mawk ve. Kha tha hi mawk ve. Kum tha hi mawk ve. Kum khat a teng 100 a ngah ding pen a pu in teng 70 khem ziau leh 30 bek ngah lai ding. Tua hi takteh Pasian lungngai ta hi ve. Tun ka hunte khempeuh bei ding hi ta, a cih leh Topan ama sungah ni guan ta hi ve. A pu in ah, Jacob aw, bang bang hong hihsak ding ka hiam a cih leh aman manlang takah a gen. Pu aw, lungdam, na tute hong cingsak lai in ci. Na thaman bang pia ding, bangzah hong pia ding ci. Ka thaman pia nawn kei uh. Na tute kum 3 sung cing lai ning ei. Ka thaman ding pen a tuam in hong pia nawn lo ding. Kha cin ciang zong pia lo ding, kum cin ciang zong pia lo ding. Na tute lakah a gial khempeuh nang lakhia inla, a gial lo teng kei hong cingsak in. A gial lo teng sung panin nau hong neih uh takteh a gial khempeuh kei thaman hi henla, a gial lo khempeuh nang a hi hen. A pu pen Jacob i pian ma peka tucingpa i ci a, aman tudan thei lua. Tugial sung pan tugial bek piang, tugial lo sung pan tugial piang ngei lo, aman thei khin, theory khempeuh aman bek a thei. Tua ahih manin a gial lo sung pan a gial a piangte ka thaman ding hi hen a cih takteh a pu in a tupa pen haisa lua. Ngah lo sem tak ding nai ve maw. Na takpi mah maw ci hi mah, taktak maw he, takpi maw he. Sa choh bawl lian. Sa choh bawl. A gial lo sung pana tugial khempeuh Jacob a ding, a gial a piang khempeuh kei a ding ci sa choh bawl. A tu sung pan vua a gial a piangsak thei tugial khempeuh tengkhia in ah ni thum lam paina a taten cing. A gial thei lo ding, gial a piang thei vet lo ding tu teng Jacob in cing. Jacob sungah Topan ni guan ta. Ni thum lam paina a kikhen dikdek khit uh takteh Jacob in ah Pasian i piak pilna man zang ta. Almond kungte va phuk, almond hiangte va la. Tua almond hiangte pen Jacob in ah gialsak hi ci. A tute sungah gialsak lo, almond gialsak. Tua almond sing hiangte pen a gial a bawl bilbial. A bawl kawmkawm ah a tute suak zaizai, a gial bekbek. A gial bekbek, suak ziahziah, suak ziahziah, suak ziahziah. Tua ciangkhutte a gialsak khit takteh tute tui nekna tui sungah koih. A tute tui a piak tak ciangah a tute tui kiang a kimawl. A kimawlte tui tang. Tui a tat tak ciangah hua ciang gial pen a tui tang teng tawh gial muaimuai hi ci. Tua gial muaimuai teng pen tute mu ahih tak ciangah tu a suak khempeuh a gial bekbek suak ci. A pu in hopih, ka tu, om i ngei pu, tuni bangzah suak a? 700 suak kei. A gial a om bek hi a, Pasian hehpihna tawh a 700 in gial ei. Mai kha ciangah, ka tu, om i ngei pu, tuni bangzah suak a? 7000. A gial khat le nih a kihel hi a, a 7000 teng a gial hi ei. A gial lo khat zong om nawn lo. A nak pen gial lo, a piang khempeuh gial. Tuate koi pan hong pai? Pasian piak method pan hong pai. Topa Pasian in a hih theih loh dingte sung pan hih theihsakna nang sungah tua pilna hong guan ta hen. Halleluiah! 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 Nang tawh kisai hi leitung. Na kiangah te hopih o, lawm aw, phunphun ding hi nawn kei mawk in, thupiak ding hi ta ei ci o. Amen, amen. Piancil lian 2 neu 15 khat nih thum. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. A kem dingin aana khempeuh pia ta. Tuni nang tawh kisai ahi ve. Kua tawh kisai? Nang tawh kisai ahi ve. Na mang nangawn nang tawh kisai. Mi tawh kisai lo. I maw, Cingnu aw, hong mangsiat lua mahmah veng aw, kidawm sin a cih leh, dip kua lua in sibup ci zuzi. Mi mangsiat le nang bang kisai a? Mi mangsiat le nang kisai kei e. Mi nong mangsiat le bang cih ding ni a? Tua mi mangsiat pen kong cianin lai la, kong chaw bawl ziau ve. Halleluiah. Topa Pasian in kei tua nite hong hilh ahih cianga, kei pen tu dong mangsia cih om ngei lo. Khatvei hong gen ngei mah ing inah, ka mangah ui talvom golpi thum inah, ka khut ka khe teng pet tawng, ka talpana peh pen ka dek a let. A hiang si lo, ka mang ahih cianga. A hianga ka khanlawhte lau lua kai ve. Kidip ko kei, kholsa kai ziahziah, biakinn pen, ko biakinn huang sungah om ci leng, ka kiang vua biakinn a om pah pen, biakinn zong kitung man nawn lo. Ka lupna tungah khuk tin kidip ko lua, en ui talvom. Tua takte hong pet tawng mang, tuate talpana pet dek a let ciah khiatna en thei hi veng maw? Tua hi tak cianga, ta kholsa suak kei, i nu pau ta thu ka nget leh tua inah ka sunglam daisak thei nawn lo. Kei zong kha tawh thu ngen ta. Kha tawh thu ka nget leh Kha Siangtho inah Lai Siangtho khat hong pia hi ve. Tua Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, Topan mimal khat sim hong phuanpiah ta hen. Amen. ခန်းကြီး 3။ လက်ဆောင်သည် ခံသောသူ အထင်အတိုင်း ကျောက်မျက်ကဲ့သို့ ဖြစ်၍ မျက်နှာပြုလေရာရာ၌ အောင်တတ်၏။ ci. Letsong i cih pen, letsong khat i man neihna pen a letsong tawh kisai maw, a piate tawh kisai maw, a sangte i ngaihsutna tawh kisai? Ia, a sangte i ngaihsutna tawh kisai hi ci. Tua ni a Kha Siangtho in kei hong gen ahi ve. Tua liantakte hi nakpi taka phuanpiah ciat ka ngah ciat ka lungdam lua hi ve. Letsong pen a sangte ngaihsutna zah a Topan ကျောက်မျက် ci hi ve, suang manpha zah a manphasak hi ci. Tua lian takte kei zong deih taka awngkhia. Tuni ka thupha san ni. Ka za ngei lo thu ahi thupha ka za ni, ka san ngei lo thu ahi thupha ka san ni, ka muh ngei nai lo thu ahi thupha ka muh ni ahi hi. Ot pia awng ka den tungah kei guak inn sungah nuih pia nuih nai lang khawng. Sianu thungena biakinn pan ang ciah khan sung ang lut kei nuinui ka hih cianga hong nuihpih ngap lo dih ve lam a pusuak kik. Kei zong diangkhia tuni ka thupha san ni. Ka za ngei nai lo, ka muh ngei nai lo, ka san ngei nai lo thu ahi thuphate ka san ni. Pusuak tuni ka thupha san ni cia inn pua ka pusua biakinn sung ka lut leh biakinn sung pana pawlpi sungah thungen i nute hong pusuak liailiai uh ahi ve. Sia, bang vai ahi a thupha sang di? Bang thupha? Khol vo, khol vo. I pa tawh va kihou pak nei tawm vei ci leh. Kei zong pai. Tuni ka thupha san ni ci. Pulpit tungah kah to khut lam Topa lungdam lua. Tuni nong piak ding new budget khempeuh Jesu min a kong dawn hi. Tua thupha puak ding vantung mite zong hong muak ing. Ka kipsak khit takteh sagih vei awng. Tua mah i ot ding pen mi sawl kul kei e. Ka ot khit takteh pai tuni ka thupha san ni cia ka pusuah leh nute nong na ngak lai. Sia, gen o, bang ai ta, ka mang hoih. Na mang bang ai a sia? Ka mang a ui talvom gol mahmah thum in ah ka khut ka khe teng pet tan. Ka tal pana hong peh ka dek a let ka cih leh. Ui. Siapa, mang hoih hi o ei, mang hoih hi o ei. Na ci na taw, na kam a vat le silai taw ti. Ci mawk ei. Mawk mawk ko cei nute. Cina nang sih nang om kei tuni thupha sang ding ni hi o ve aw. Na khut na khe pet tan tawte uivom hi lai lo hia? Uivom, uivom, gol lai, ong pet tat lai, na tal pana pet, na dek a let a, kam fat le, silai taw ti. Nute lau lua. Tua bang om kei, sih nang om kei, nat nang om kei ka cih leh. Numan in ah. Pai vo, i siapa tawh i kinialnial hang le nial zo kei ni ei. Kuamah ciah nawn kei ni i siapa sikha in te ci. Pai un biakinn a pai ni i siapa di antang thu ngen ni ci amau lut kit a kithawi ei ve. Nute na khawl vo. Antang a thu nong ngetsak an nek khuan a ngah hi. No hangin ka lungdam. Tua leitung lo leitung dang khat hun a zang lai ding hi leng zong no teng mang zong nuam ing. No hangin lungdam lua hi. Ahi zong tuni pen antang lo ding. Ka mang tawh kisai antang lo ding. Tuni thupha sang ding. Ka cih laitaka ka sabuai tunga phone ging, ging valval ahi ve. Na khawl vo, na khawl vo. Phone va ngai pang ning ei. Kei zong pai, ka phone la. Hello. Sia, nong thei a? Thei mai ngei pasal khat hi cei. Ka min na thei a la ci, na min a ki-at lopi ci. Thu lamdang e kei sia, kei pen Muse pan hing ci. Ka lungsim sungah nakpi tak nu sawm uh ngah ka hih cianga, niangtui man hong khak pak nuam hing, na mat pungten na mat hong gen thei ding hiam? Gen thei mah lo ding hia? Ka mat pungten na mat gen. Den ciang, Zoom ah banana na tho o sia, tam kei, niangtui man hi ci, bangza gen o, tho, sum tho ding leng bangzang ciang dong den kei ai, gen o. Tam kei na na tho ziau o, ci na mat, a phone na mat khia. Kei zong nute kiang, na za uh hia? Tuni antang lo ding. Niangtui man hi mawk ai cia, niangtui tawi le moh zong tawi kul hi lo hia? Tawm vei, tawm vei, tawm vei, una ngak vo, sianu tawh va thoh pak ning ei ci. Nute in ah, kuata pan a ngak, ko ka nupa va paisuk. Sianu kianga, niangtui man ceh takte, teng khat teng nih hi ngel in cin. Na sumbawm neu pen hong paipih o, ci. Sianu tawh paisuk. Zoom ah ban ka tun uh cia kei lut pah velvel. Sia ba lopi mele, ngoi tho. Bia ni le, Muse. Tua le, amau etsak. Oh, yau de ci. Len ma thu lian. Sum hong thohsak le, teng nih hi lo, teng sawm le teng sagih. Mangsiat thaman. Topa hopih ciat ta hen. Na kiangate kiang gen, ei zong i mangsiat zawh sawt zo thoh ta ni ci. Halleluiah. Nang min bang ci vaw? Nang na mangte a min bang vaw? Na nisuakte bang vaw? Na khuahunte nang bang min vaw? Tua pen thupi ahi ve. Halleluiah. Tua pen kei dan hi ta. Sakol lamah i gambup huamah khembawl mi 900 val khemka kitawl lua. Ciahsuk. Zingsang, Monday ni ciahsuk. Tuesday ni zingsang a sianu kiang pai o lawm, i deih ngam khat peuh om leh, ci an zong kin i zo nawn luai takte, Tahan a paisuk. Niangtui sep deih teng ka vaikhak khit uh tak cianga tua zingsang pen ihmu thei lo ka kisak leh mang khat nei kai ve. Ka manga gul sam nei, gul sau, gol le sau a thuah khat sam nei. Tua bang mu ngei lo kai ve. Nungak sam hoih mahmahte sam bang nelnal a gul sam nei khat. Ding zaza inah khuazang buppi mite delh kawikawi inah khuazang buppi kapa awnga mi tai ngeingai e ve. Tua pen ka muh cia ka heh suak luai cia, hei! Ka otsan le gul kei lam hong ngai ve. Ngen pulpul ahi cia. Nang a bang cia mi om muang lai khong tua banga lungkhamsak nei a. Hei a hai ve teh. A bang a kuan hong sawl a nang tua banga hih nei a. Ka cih leh a heh suak lua. Mi khempeuh delh nawn lo kei lam nga zeza. A lei kha zalzal ke. Kei hong tun hong pet nuam lua hong leng zezai ve. Kei zong kham. Hong leng phei kei zong deih taka khatvei sui ziau dingin ah a cingguh khempeuh mun sagih kitan ziau ding. Tua dinga kei a sui dinga kithawi hong leng phei deih taka paksa ka suih leh aman a lu tawm hei ziau ahih cianga a lu kisui kha nawn lo. Ahi khawng teng ahi tam maw ka suih khak pen. Kisui kha ahih cianga a lu pen kei lamah lut phei lian inah kai ci suih pen ka tangai-ah lut maw kai ve. A gul ka manga maw. Ka tangai-ah lut inah lut suak maw kai ve. Ka khe pen ze ngaungau maw. Ka mang mah a. Ta ze kei. Tua lian le khang lo. Gul hi lai, sam nei lai, ka sa sungah lut lai. Aw. A khiatna kithei ei. I lungsim i khel ma, i nisuakte min i phuah ding Topan hong hilh ma hi zen peuhmah leh tua ni zong thalpuk pah ding hi lian ahi ve. Ahi zong kei suan tuate om nawn lo. Tua nga sianu kiang pai o niangtui sai ap ka ci ahi ve. Niangtui sai pana sianu kiang tuzan gul sau lo mahmah, gol mahmah lai. Kei hong kheng nuam veve pen ka sa sung tawn zen ve aw. Ui sang sau zaw hi pen. Tua hi te tuni i thupha pen tam mahmah ding hi ci kei ve. Tua ka nupa ua ka kigengen le ka mai ua sabuai tungah ka phone pen hong lut lian. Hello ka cih leh sia keimah hi ngei ci, tua bel numei ken thei. Thei. Thu lamdang hi kei sia aw. Na deihdeih danin na na zat pak dingin a sum tawm hong khak king san mio na na dawh na na tho in ci. Tua le sianu kiangah ui sang sau zaw ahi maw? Bangzah ci gen lo ahi anga a ui sang sau zaw ahi cianga ka ui ka man takte va thoh kei vua. Ting 30 le ting 7. Hi maw kei a ui sang sau zaw ve. Na kianga te hopih nang zong a sau theithei in thoh ta in ci. Gul na muh ciang bangci phuah ding nang? Ui vom in nang pehteh nang bangci min phuah? Tua i ve kong gengen pen. Nidangin Topa in ei hong hilh ma hi le bang cih ding? Nu ei, thungen teng kaikhawm ding, mailang, mailang, pai, pai, pai vo, pai vo. Uital vom, dawi thum in ah kei hong ne ei. Ci ding hi zen hi ve. Kul lo, tua bang kul lo. Na nisuakte. Halleluiah. Na nisuakte min vawh ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Bang vawh ding? Bang vawh ding? Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 A khuan aana thuneihnate Topa in ah mipa tungah pia. Tunin nang tawh kisai na environment khempeuh tungah na thuneih lam limtak a phawk ding. Na nisuak sim, na kal sim, na khuahun sim min pia ding. Amen. Pasian in teci nei hi ci. Tuni a kong gen khempeuh, Topa in nangmah tawh a kisai leitang, nang tawh kisai na khuahunte, nang thuneihna hi cih Topa Pasian in na tungah hong piakna man teci nei hi ci. Khat, nih, thum. Tuni in note langkhat ah teci a pang dingin vantung le leitung ka sam a ci. Tunin leitung nang a hi ta. Thuneihna khempeuh nang a hi ta. Ka zak dingah na gen kammal khempeuh ken sem ning cih teci hong theihpih teci Topa'n koih a, van le lei koih hi ci. Van a cih takte kha gam sunga om khempeuh, lei a kicih takte nuntakna a nei khempeuh in nang thuneipa in a i lam amau tel. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Khat, nih, thum. Note in eite in a thu za-in i sep theih nadingin kua in vantungah eite adingin hong paisakin hong laksak ding ahi hiam na cih theih nadingun vantungah a om hi lo hi. Note in eite in a thu za-in i sep theih nadingin tuipi galah a om zong hi lo hi. A thu hong nai mahmah hi. Note in na hih theih nadingun na kam uh le na lungsim uh ah om hi. Tuni na kisap khempeuh na ngah nadingun vantung lamen kei un ci. Van a om lo. Tuipi gal zong lamen kei un ci. Tuate om kei ci. Nang omna na ah nang tawh kinai penin hong koihsak ing. Na lungsim le na kam ah ka koih hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a kipanin Pasian in nang hong koihna na dinmun tel sinsen ding cina. Na lungsim tawngah Topa i thupiakte kipsakin na pom dinga upna tawh genkhia ding hi teh. Nang adin khuahun teng kilamdang ding hi. Topan a thukzaw ama itna sungah nang hong khangsak ta hen. Khat, nih, thum. Tuni-in note langkhatah teci a pang dingin vantung le leitung ka sam a, note mai-ah na teel dingun nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih hi. Tua ahih ciangin note le na suan na khakte uh na hin theih nadingun nuntakna teel un, na teel ding hi ta. Na gen dingte na teel kul ta, na muh dingte na teel kul ta, na pau dingte na teel kul ta. Bang hang? Nang mai-ah tecite in hong ngak. Teci a cih pen nang kua cih a theite, kam na pau nak le na thu a mang dingte, kha gamah, taksa gamah om zihziau ahih manin, tunin Topan hong piak na thuneihna zang siam dingin Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Khat, nih, thum. Amah a dawn dingin thakhatin va tai inla, ama kiangah na dam hiam, na pasal a dam hiam, naupang a dam hiam, va ci in, a ci hi. Tua ciangin tua nu in, hoih hi, a ci. Lungngai ding tun. Sunem numeinu i kampau zia. A ta si, a ta si vai-a Pasian mipa kiang Karmel mual zuan hong pai pen, Pasian mipa in ah, Gehazi aw, va pai inla, na ta pasal a dam hiam, na ta a dam hiam ci-in va khut let in ci. Gehazi zong pai, na ta a dam hiam, na pasal a dam hiam a cih leh, nupinu in ah, dam mah ci mawk hi. Hoih hi ci. A taktak a ta a dam hia? A dam hia? Dam lo. Ahi zong bang ci hia? Dam mah ci hi ve. Hoih hi ci. Tuni na teel ding tua hi ve. Hih nu pen zuau phuak hi lo. Amah na khuahun min a pua a piai ta hi ve. Sunem numeinu i ta i min kidawk lo hi ve sungah. A ta min kigen lo. Bang hang? Min vawh ding a deih man ahi ve. Tuni nang tungah Topan khutma a sep nadinga min na vawh kul ahi ve. A vek a pamte innah na ta si hi ci-a a ta min ding uh pen si ci vawh. Tua man deih lo ahih cianga innkhan sungah tawh a kalh ahi ve. Aman min thak vawh nuam. Tua ahih manin a min thak pen Dam. A tapa ahih cianga a tapa min pen ahi a, bang a hiam cih leh Tangdam. I mawk ahi. Tangdam. Nang koici banga min phuak? Na mainuai-a taksa gamah na muh thunuam lo khempeuh kha gam pana a kipuah ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah tuni hih nupinu innah ama i khuahun phutkhak pen koici banga min phuak hiam cih tunin thei i hih manin nang zong tuni a kipanin taksa gama na phutkhak thute kha gam sung pana puah ding hi teh. Topan hih thu sungah nang hong pilvangsak ta hen. Khat, nih, thum. Amah a bei laitakin Benoni a ci hi. Ahi hangin a pa in a min Benjamin ci-in a phuak hi. Topan hopih ciat ta hen. Jacob in a it mahmah a zi Rachel tawh a nunung pen ta nei hi. Tua Rachel innah a nunung pen ta a suah ding lian ciangin gim lua mahmah, nasa lua mahmah ahih manin a ta hong suah lian leh bang min phuak hiam cih leh Benoni, ahih keh Beoni phuak hi ci. A khiatna pen dahna ta, natna ta cihna hi ci. Tua pen a zi min phuah pen a pasal in confirm lo, kipsak lo. Rachel innah ka dahna ta, ka nat mahmahna ta ci-in a ta min a phuah phetin amah a nuntakna bei pah hi ci. Tua hi leh a ta tawh bang hong paikhawm, a ta min phuah tawh ama tungah hong tungkhawm pen dahna, natna ahih manin dahna le natna ama tungah tua tawh amah bei. Ahi zong Jacob innah a zi in a phuah bang lianin a tapa hong pusuah lian leh aman Beoni ci lo, Benjamin ci mawk ahi ve. A bi bel kibang ahi ve. Ahi hanga Benjamin, Benjamin ci pen bang ka ziallam khut cihna, ka thahatna. A min phuah dan uh kibang lo ahih manin Jacob tua ni a kipan khamuanna phual Topan tunpih ci. Tuni ciang dong Benjamin suante. Tu zingsang innah thusinna i gen mah bangin Pasian i geelna sungah kumpi sem masa dingte pen Judahte hi taleh, Israel kumpi masa penpen a hong ding pen Benjamin suante ahi ve. Saul pen Benjamin behte. Tuni hong suak a ta uh min a phuah bang lianun a nuntakna sung uah amau adingin hong kipuak ahih leh, tuni nang zong na nisuak bangci min phuah na hiam? Na khuahunte nang bang min phuak na hiam? Hih pen tuni thu-um mite na sa duh na hih manin kan ne ding hi na cih leh na duh zahzah hong pia ning a cih bangin ngasa na mat ding dan Topan hong hilh ahi ve. Halleluiah. Sum na bawlkhiat ding dan hong hilhna ahi ve. Topan mi siangtho khempeuh tungah Jacob bangin khak zawh nawn loh, khem theih vet nawn loh zia le tongte tawh Topan hong khangsak ta hen. I vekpi in dingto in ah tuni tak a dingin ah thu ngen khawm ni.